apor ateng pen nanglitum pherangke abitung nangchetongdun thek apot nelitum ahin pen akero parpipiklo. Lapente pini nanglitum aphan kopi pusi nelitum nangchophan nangkok ma pulo tangte, kedamtang Bidya Sing Engleng alamki aputhak Hema Longri asar atum, Habe Pinpo, Ronghang Rongbong atum kangsaiji pu alangli apor ateng pen kachetongdamde, pi pusi chetongdamdedet ma pulo tangte, alangli apap kethe ajoinelo, alangli apap kedo ajoinelo nelitum asong ahin pen kejongdamji ke. Lapen ke alangli apap ave pulo tangte alangli chedamsi alangli laso alam aputhak apot ke alangli chepaklardam dak nangpo ke. Nonke alangli akeme akam klemkledet pulo, akeheno akam klemrong pulo. Lason chokche nangli Bidya Sing Engleng, nangli matha pame tu, nangli rat asai keklemji pulote klem pame tu, nangli rat aphan nongno vanpiri, nangli keklem kedam me-olo pusi nangli chethek ma, keklem kedam nangli henopik, nangli lapuson kali, nangli inut arleng kethe pulo tangte lahai meme heno MLA, lason lo ma keklem nangji kedam nangji, nangli ot nangli dur lason lo ma kematha nangji, nangli Karbi Anglong arat aphan kosonsi nangli monsam kevanpi thekpo, kosonsi nangli Hemprek aputhak kevan thekpo, Parliament along kosonsi nangli keningjedun thekpo, nangli therak thekthe ma? Ta nangli lamki aputhak nangli non ko-an sitame klardak pen Karbi Anglong arat aphan chesikar ke, nangli klardak pen chikuvirve. Tangte non pini arni nangli lamki chepavirve pinsi nangli along along mass joining akam kedengdam, mass joining akam along along keklemdam, la tong nangli inut MLA lo ma? Lasi nelitum hamphang asong ahin pen ke chedondun thekthe, alangliphan MLA anghoi pen pasunvek nangji. Nelitum Karbi National Organization, KNO, lapen ke Nokbe Hamphang Asong, KNA, nelitum hui ahin pen kroilunde, alangliphan condemn lo, alangliphan non kevangjilang December 4 tarik ke alanglitum aphan recho atum, kethe atum, kiding atum, bikhoi atum, biram atum, sar atum, lar atum, kabisar ahut, halaso kangsir kangchap arni, laso vangvek nangji alangli nohok le dositame, lapen ke nelitum Karbi Anglong along kadokave klem rapet dam rapet hamphang asong do-an sitame alanglitum aphan cherapdun nang, chetodun nang, recho atum along, kethe atum along, kiding atum along, sar atum along, lar atum along. Lasi halaso arni ke ilitum chetongdunpetsi alangli MLA aphan anghoi pasunvek nangji pusi ilitum Karbi Anglong arat aphan sitame labangso channel pen nelitum pini arni pangdaklo. Apotsi nelitum ahin pen ke alangliphan condemn lo, lason MLA ke Karbi Anglong along sitame anghoi along pen pangniji aphan ke a-ot pipo nangne. Nelitum ahin pen alangliphan kejong nami ke pipo lo. Ai, mesen asonte nelitum jongdamde alangliphan. Alangli hengno dak pusi nelitum kejongdam. Lason kali ke MLA hala si mai meeting along ta keningje nangji. Non ke kali. Kosonsi arloso aphan kechepon longji ma, konatsi rent along ne kechepon longsi, konatsi mek langno no langno kechoklem longji ma. Labangso asai keklem ke nangli therak thekthe ma, ingring thekthe ma. Nangli so, nangli mun kedo apor, nangli su, nangli usa kedo apor, nangli therak thekthe ma. Kether nangli ke pirthe along kecheprang ta therak tha. Ta nangli ketherakji kali non ke mass joining along along kedengdam. Nangli inut MLA lo ma la. Nangli chetherak tha, chematha tha, nangli therak thekthe non anta. Ta nangli non an sitame, nangli kopi kemathasi, Hema Longri asar atum nangliphan batai pharo soselo nangliphan nangkepha, nangli detlo ma kethe kiding. Ta nangli non ko-an sitame Karbi Anglong along neliphan, neli nong no juno daklo, nangkangsaipo, ne chedam nangji pu nangli mathathe, kaike sitame ne henlo akethe, ne henlo kiding pu chematha. Nangli MLA anghoi chingni longji pu ma, ingni longle. Non recho atum, bikhoi atum, biram atum nangkangsai nangliphan, la nangli huni chepadamvek nangji pu nangkangsai arni, halaso arni si nangliphan arpu pen nangpasun-ikpo. Nangli sining le ingjar ta, sining ta nangridun thek, longle arlo le lut ta, longle arlo ta nelitum nangridun thek. Lasi nangli chematha pame tu, inut MLA a-ot ke lason lo ma kechoklem nangji, nangli therak thekthe ma, nangli ingring thekthe ma, lapuson lo ma nangli ot langno akam keklem nangji. Nangli Hema Longri asar atum aphan langplot. Nangli rong asar, rup asar aphan langplot. Nanglitum Karbi Anglong arat angkangpi aphan nangli langplot si mek langno no langno keklem ta nangli. Nangli mek langno no langno keklem ke kadokave arat nangketheklong ta nangli therakpik hangjang, ingringpik hangjang. Nangli henlo ahiring tangpik hangjang mek langno no langno kechoklem ta. Nangli chetherak thekthe ma ta nangli social media along kecheklang ta kosonsi ketherak redetlo. Laso amahang ke arnivang ta nangliphan ke kaike sitame huni kanti si nangli mahang along do-olo pu nangli chechinine. Laso ahuni kanti kechepadam aphan nangli mathathe. Jongsi nangli labangso non kevangjilang December 4 tarik jongsi bangso huni kanti nangli chevarve pangte, Non ephrang kevangji nelitum akaprek asai seme nangliphan nelitum keklemji aphan sodak pen nangliphan nang-ingsai nangkokpo. Nelitum nangliphan aron ateng pen nelitum nang-ingsai sai pulote kevangjilang, ove udon atum ta keme do tahai po, kehingno do tahai po, sitame halatum aphan kosonsi nelitum kepare dun thekpo, kepare dun unpo, nangliphan, hala MLA aphan ke ingsai thekthe le, kosonlo nelitum aphan nangkangsai, nangkangsaipo pu alam vangjuipo, lasi nangliphan ingsai longvek nangji, lapen ke Hema Longri asar aphan nangli aman pi pen nangli chetong damvekpo pusi nelitum ahin pen nangliphan sodak pen nangliphan nangpinremlo. Kedamtang kene pusitame alangliphan nelitum asong pen tame un-an pinremlo, lapen kechokche abangphu ke ahok kechokcheveklo, lasi non abang ke sar atum, recho atum pusitame non kangsai apor ahut abang alangli nangchetongdunvek nangpo, lapen alangli vangvek nangpo. Chu aphrang sitame abatai batai sitame alangliphan chophalo, lapen alangli vang apor ave pusi pubom pubom, lasi non kevangjilang arni abang ke alangli nahok pen nahok le do pusitame alangli kam jam chibikok pen sitame non nelitum kangsai along ke nangchetongdunvek nangpo lapen vang-ivek nangpo alangli labanglo.